Korkanthi a constituency along pini BJP atum liru nangkephru. Nangkephru kecheng lo. Pen election apor lo pute latum hiru ke nangphruvek lo lake. Lasi pini pen kecheng lo. Amat laso hiru kiphru amat, ahiru ong-o ida malam dak. Amatsi ilitum non, hala dak ahiru jong hele ta, alang ti thingong mapuang la. Di, amat non halatum tut se poke non. Lasi, laso thakthak ahiru nangphru la. Election apor ahut he. Anuttin ta chere nangpo lake. Laso kachere thekthe lo itum ningkan 70 ke itum keduk ilo. Laso ahiru kiphru along pen itum chere theklo pulote itum adet ta itum cherai komun ko. Dei. Athe halaso ahiru kiphru ke lahelo ador ke 500, 100, 1000, 1000. Dei. Hala 1000 kelong abang ke lake EM pen mesen amonit ta hai pon beli. Halatum aphan ke ong chok ko 1000. Konta nang neli som atum aphan ke latum 500 pen 1000 helo. Lasi laso ahiru kiphru ke non nangcheng tanglo. Apotsi non a constituency tin ta latum ke hiru phrupo. Ta itum chere thek nangpo. Kopi apotsi kechere nangkok pulote ilitum adet kecherai komji aphan. Ilitum alongle phelang kecherai komji aphan. Lapen ilitum si kachechinine chot. Keche aso atum ke bang chini peme. Komat a party aphansi pahai nangji ma pu hedi chini peme. Mohet jangthu kethai ahut. Inut aparok hadi Bihari aphan arjulo. Nang komat aphan lo vote kejokpo pu. BJP anting lo pu Bihari abang ke. Amatsi netum ke la Bihari akhei, Bongali akhei kepejokji ke netum ke BJP anchot lo pu. Bang latum chini peme. Amatsi netum pu la BJP kali, Congress nangji pu mane keche aso atum mati tak nangkok aphan. Di. Halatum aphan tum nangtum ke Congress ke tijok, BJP kali lo nangji pu. Hatta na helo pu. Athe keche aso atum itum torsa lo nangjokji lo latum. Kali ma kalang? Oh, nangjokji lo latum ke. Apotsi latum BJP pen Congress, lasi thak lo pulote APHLC ke he. Ingne hing na chok longji. Chon thor pu. No, no, lasonsi thip chai lo. Tao no lom anda he. Avelo non huga ekdom mane, angsong, ini ta BJP kerem long lo apot. Dak Karbi Anglong ke J.I. Kathar a-group atumsi ingtang kring lo apot. Pu puchi bohong ko laso kesan ko latumsi kethotji pulo lo. Neta ekdom kupalo ingnek dun hing lo ne. Ha. Lasi ilitum laso ahiru nangkephru along abang ke itum mane arjap thip nangpo, lapen do thip nangpo, lahelo neli kipu tekang abang ke. Jong hele itum chethan seta, ula kerahi na pe angning van phlu ma he. Asopo pen, di, amat a-ok kethe an ke, hala apuruk angkok amatsi acheng so ven taho. Ma jangje ma ko, lo de, lo de, apu ba masa lo, la-an achok ko bo lo ho. Ok do lo le, lo le he. Hala ok somar an ke pajang bomlo. Buruk aro thap bomlo. Amat ha aphi, apu ba ke kora vanglo. Amatsi ok dolo bo ko pu. Dolo yo pu. Lalo de ok kethe ke pu. Jangje jini varlam lo. Di, asa akethe, akethe alam lo hele chethan da. Ladak jangje de te ale lo.